Haino hai chini kaplai kaiton no belai belake hambai ini haino hai sarik o je dibo sarik jorao bini koktun chikon sasano haino hai share khainani o jora kaham manmani bagai kaito lobjak thung faidi tini gai bini koktun chikon sasano sung tini khnalayana tini sajaknai kok bokhrogo tujakha borok ruti bai simi thangai maya tamo khe kaitonni khukni beba kok bai simo thangjaknai o kokno tini ani saklaijaknai haide haino hai जों tini o kokton tini sikon sasa जों khnalayano जोङो ha sungsaro tongnai rok borok khinjaknai rok जों lakma gwnang rok wngoi jottoni slai sinai bujinai hayung sakani wngoi tongnai जों borok rok जोंनो elam bago sao borok rok sudo ruti bai simi thangui maya tamo khe kaitoni khukni beba kok bai simo thangjaknai hinui जोंनो Matthew sarni sar poto जोंनो srai srai sao haide जों abono जों tini kok chelai madigi thanglayano haide जों wansuk layano जोंनो Matthew sarni sar poto bo haino sao tei Luke chapter ni sarni sar poto bo haino hai sao Jisoo hai hinui sao borok rok ruti bai simi thangui maya tamo khe kaitoni khukni beba kok bai simo thangjaknai hinui जोंनो srai srai ke sao aboni bagui phaidi जों o kokthai rokno जों tini wansuk layano o kokthaio जों wansukjaknai kok wngkha जों tini borok munsuk hinai rok जों samungni logio chini kokthai ba kaitoni kokthai bebak bai simo thangjaknai hinui जोंनो srai srai sao oboni bagui phaidi जों o je kokthaini bisingtwi wansuk layano जों borok khinjaknai rok जों jottono thangui tongnani bagui जों janjani omor chakra joratwi kaito yakhaiba mwtai rok जोंनो je thangna joratwi जोंनो jora rikha a joratwino जों tini nukhung khanai rok cherai khanai rok jotto bebak dopha rokno janjani muchungtwi janjani rusumito जों chalaio nunglaio tonglaio khailaio hinlaio salaio bebakno janjani jaga samungo जों tini thanglaio phiaba जों romde जों jokhon hatio thangkha hatio thangui yakhonui जों rangkho puisa tlangui no bazar khainani hinui thangkha hatio thangui jokhon nung mangso yakhaiba a yakhaiba phol phokla komla somla painani hinui jokhon nung thangyakhonui dukandani dukan bwskango jokhon nung bwsai tongoi kha je komla tunani hinui phiaba komla dukandar no swngkha tamo tlangnai tako hinui phiaba nung kokthai siapano saya nung siring siring khaino bwsai thangkha pocketo yak rihui pocketo khai kwbangma nung rang tlangui thangjak phiaba a dukandar nono tini nini rang tongo hinui bo saida man saida maya phiaba nung kokthaisa sayoui nono tini bo tini komla ali sayakhai ba komla thainui bo nono bagui daro hino obossi o proshno aboni bagui no nung tini kok saya hangkai nung tini thaisapano sanya hangkai bini thanio takhuk ang obono nango ang o nango ang a 1 kg nango ang tokti aling nango ang o jagani hoite o jaga thanani hinui nung kebono jodi samak kwrwi hingkai nini pocketo rang tongui tongbo kintu o rang tongo hinui bo saimani yakhonui bo kono dino nono o manui bagui ba o jagani hoite nung o jaga muti kaithani hinui nono saglak aboni bagui जों tini borok khinjaknai no prottekti muhurtoro tamo seleng ya tamo poito khlainai tamo poito khlaiya tamo kaitono suriya tamo kaitono surinai जों o borok dopha wngui tongnai rok जों jottono जों tini kok saya hingkai जों tini o je samungni logi ba o kok chini thani jodi kwrwi hingkai जों kebo tini mwthangjagui maya obono जोंनो o elam bakni bisingtwi जोंनो phwrwngmani je kaitoni bebak khukni kok baisa जों tini mwthangjaknai kaitoni bebak je khukni phaiwi perwi chini sakmango bo jokhon kok wngui mang wngui chini bisingtwi nangmani chini samungo jokhon saklaio aphuno जों tini o kok bai जों tini mwthangjago hinui जों saimano aboni bagui khajani takhuk bukhuk rok जों jottono saimano je जों chawi nungui जों jottono kwthang tongnani hingui jottono janjan joratwi janjani samungo kebo khaiba office o kebo khaiba school o kebo khaiba janjani kheto awa rogo thangui जों janjani samung khlaio phiaba khajani takhuk bukhuk rok जों o chamungni logi
chini jodi kokthai kari hingkai chini jodi kokni bisingti jodi samung kari hingkai o kokni bisingti जों kaisa te kaisa ba chini jodi salaimani kari hingkai जों tini somaj jimono yakhaiba o hao ba o nokhani tola जों kebo phano जों tini chini je communication जों tini adan prodan bo khaimia जों tini mutangjagui bo maya oboni bagino जोंनो tini o elambakni bisingti जोंनो phurungo je borok sudo ruti bai simi mutangjagui maya tamo khe kaitoni khukni beba kok bai se nang mutangjaknai aboni bagino Johon simani kothoma kaham ekni ek poto sao kok agini simino tongo bo kaitor bai tongo o kokno kaitor hinoi जोंनो स्राय स्राय sao oboni bagino tini obidini bisingtui o sajaknai kokno tini saklaina hinoi nongni thani chikon saja video ni bisingtui share khainani bagoi tini o video ni bisingtui phaimase aboni bagino khajani takhuk bukhurok kok naidi प्रत्येकটি borok jibono kok belai khai important kok sara जों tini samung manui tongbo kok sara जों tini tomung manui tongbo kok sara chini rangkhok puisa tongoi tongbo kok sara जों o jagani hoite o jaga tong thangoi tongbo কিন্তু ফেবা নিনি কক নিনি সাকমাঙ্গ অকক মাং ওঙ্গৈ টঙ্গৈ নিনি অ জীবন নিনি অথিনাঙ্গ যদি অকক নিনি খুকসলাইনি বিসিংতি যদি পেয়া খাই নিনি থানি রাংখক পয়সা টঙ্গৈ টংব নিনি থানি বেবাক সম্পত্তি টঙ্গৈ টংব নিনি অকক করি হেंगाय नों तिनि कथै बै बाक्सा आबोनि बागि सिपिनि अ बिदिनि बिसिंति फैमानि जिसु जखन हासिं पान्थर जखन बतिनि जखन बे बेप्तिस्मा नामानि याकोला हासिं पान्थर जखन फला बैतलां जाखा सेतान बा आमजक गिनानि हिनै बा बेलक रिनानि हिनै अ जरावनो सेतान बनो प्रश्न खाइका नों जदि काइतोनि संद्रि साजला हांगाय अ हलंनो रुति स्नामदे हिनै अबोनि बागै सिपिनि जिसु अकक सावो जे बरक रुति बासिनि थांगै मैया तामो खे काइतोनि खुकनि बेबा कक बैसिमो थांजाकनाय अ जागानो अककनि गुरुत्व अबोनि बागैनो तिनि अ बिदिनि बिसिंति फाइमानि तामो पयतो ख्लायनाय तामो पयतो ख्लाइया अ बिदिनि बिसिंति आं अबनो कक सानन मुसुंगो अ नखानि तलाव हायं साको तंनाय आनि खाजानि ताखुक बुखुक तामो ख्रिस्टनो सुरिया जत्तनि बागैनो जोंनो काइतर कक रहरका अ कक मांगै बतिनि काइसा प्रत्येकति बरकनि सागो तंफाइका अबनि बिसिंतिनो जों तिनि मुथांजागो अबनि बागैनो तिनि अ जागा अ कक अ एलामबागो सागाजागो जे बरक सुदुरु तिबाय सिमि मुथांजागै माइया काइतोनि खुकनि बेबा कक बायसि मुथांजाकनाय Praise the Lord obni bagino baksa hinma mung tongo hoito ba nok poito khainai nok obahike mo thangjak na hinai khasani ta khuk bukhuro obini ni bisingte obuna ang norong thani kok sanan musungo nung tini o je ishor yakhai ba o kaitor bai jodi nung tini sinam jagya khai nung bo tini o ha sungsaro nung tini kathang tongai maya o kathang tong mane ekmatro kaitoni khuk baise sung tini সম্ভব tamkha johonni जहन सिमानि कत कहम एकनि चद्द पत आजागा साइ साइ साउ अकक मां अंगै सिनि बिसिंग तंफायु अ मां अकक अंगै तंमानि बागिसे तिनि जों तिनि अ हा संसार जों तिनि कथां तंगै मानो अबनि बिसिं अबनि बागिनो तिनि अ बिदिनि बिसिंति फैमानि अबनि बागिनो नगनो आं कक साननानै अबनो मुसुंगो तामो पयतो खैनाय तामो प्लुइतो खैया हायदि हायखाय जों तिनि अ बिनिनि बिसिंति जों तिनि जोंनि काइतनो जों यासाकनानै जों चेष्टा खालायानो तामनि हिंकाय बसे सुनो मुथांनाय याफंगो काइतर बिनि कक बाइनो नखा स्नामका बिनि कक बाइनो अहायुं न स्नामका बिनि कक बाइनो सुं बरक न स्नामका बिनि कक बाइनो अ संसार बेबा माने जे तंमारक न स्नामका साल हर ताल आथुकरि बेबा स्नाम बैरिखा अबनि बागि सितिनो अ बिदिनि बिसिंति फेमनि अबनि बागि नरक नाइ तंबे रक बा हामबाय जत्तनो ना हामबाय काइतो नक जत्तनि साकाव हामारि कप्लं खाइतो आमेन।